Мин бөгөн Чамлыджа мәсетенә барам. Ана ерҙә тора ул. Һәм был шәһиттәр күпере. Һәм ошо күпер аҫтынан үтеп Чамлыджа мәсетенә барырға кәрәк. Был әлеге заман Төркиәнең иң бөйөк мәсете. Кем әгәр дә белмәй, нишләп был күпер 15 Тәммүз шәһитләре күпере дип атала, чөнки 15 июльдә 2016 елда яңлышмаһам, була бит хәрби башкортча ничек була? Хәрби түнкәрелеш гаскәрдән ниндидер бер өлеше шул түнкәрелеш яһай инде. Һәм унда кешеләр үлә. 200 кеше үлә инде. Шуларга арналып арналган парк һәм шул күпер инде шунда агачлар утыртылган. Шунда вакытта шул гаскәрнең бер өлеше Төркиядә хөкүмәтте үз идарә итәргә үз кулына үз кулына алырга тырыша инде. Шундый попытка була. Шунысы менә бу вафат булган кешеләр шул вакытта. 200 кеше, унда күпмедер кеше яраланган. Нидер баласылар дип әйтәләрме? Шу аэропортларда алгандар унда. Телевидение, берничә авиаудар эшләгәннәр. Ну, ни булган инде? Нык кына шундый бәрелеш. Ләкин халык һәм гаскәрнең башка өлеше Эрдоганды нитә инде поддерживает. Аклайлар шуның өчен не удается инде. Уларның килеп сыкмай ундай эше. Бында ял итергә була икән, сәй эчәргә. Утырып ашап алырга кафе бардыр ул ана тегендә кафе тора. Бу парктың Мына Таштепе Миллиет бахчасы. Мында оның карта нисегрәкендә урнашкан. Классное место, однако. Там посидеть, чай попить, да? Так и делают некоторые люди. Yok yani. Bak gerçekten bu harbi. Bak kaç yaşında bir adamız. Bundan sonra da kılık değiştirecek halimiz yok. Gözünü seveyim. Наверное, здесь должно быть какое-то красивое место. С видом имеется в виду. Бында ниндәйҙер матур урын булырға тейештер. Шул күпергә, Босфорға күренеп ҡарап торған. Бына 15 июль шәһиттәр күпере. Çamlıca мәсете янындағы бер кафеға туҡтаныҡ. Бер пенсионер Абубакыр тигән таныштым. Һәм ул мине бында алып килде. Хәҙер мәсеткә алып барам ти шунан. Daha yok. He. Evet. Hayırlısı. Bir iş yapacaktık senden olmadı işte. Öyle niyetlendik. İnşaata devam ediyoruz. Evet. Türkiye'de olmadı işte. Onun için yapmadık yani. Evet. Nasip, nasip. Olmayacak gibi. Nasip. Evet, aynen. Burası da manzara böyle. Bundan camide çalıştık ha Nur Sultan'la. Başkurtmuş bu. Bizim Был 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Evet. o caminin oradaydık, oradaydık. Aha. Ben nereye geçeyim? Evet, çok güzel. Lütfen önüme geç. Hadi bakalım canım ya. Ama Zeynep'siz çekiyor. Бына ошондай матур урын. Бына теге күпер күренә. 15 июль Шәһиттәр күпере. Һәм был Асия, Стамбулдың Асия яғы. Босфор, теге яғы Европа яғы. Geç gelmeseydin. Бында төрк ҡыҙҙары. Турист. Бик һәйбәт урын. Вообще. Класс. Бына Чамлыджа мәсете инеү урыны. Был Чамлыджа мәсете бына ошондай ныҡ бейек, ҙур. мәсете Төркиәнең Төркиә Республиканың әлеге ваҡытта төҙөлгән шул заманында төҙөлгән иң ҙур мәсет. Һәм бында 63 мең кеше һыя. 6 манараһы бар. Шундай бик ҙур, бөйөк мәсет. 2019 йылда төҙөлгән. Кем Стамбулға килә, мин уйлайым, был мәсеткә инеп китергә кәрәк. Күреп, иш ҡарап унда. Туристар күп килә. Бында көнө буйы йөрөргә була. Шул хәтлем ҙур. Хәҙер башҡа яҡтарын да ҡарап киләбеҙ. Был хәтәр ныҡ ҙур мәсет, прям дух захватывает әйтәләр. Ҡарай. Бында нисектер атларға рәхәт йөрөргә. Шундай. Әллә нисә купол. एक नंबर फोटो लिया और दूसरा ले शर्म कर। Сейчас вот в ту сторону можно пробовать. А нет. Я бында бай кешеләр йәшәйҙәр бар. Ҡарағыҙ, ниндәй ҙур байраҡ. Был яҡта Әхмәт Зәки Вәлдинең ерләнгән урыны бар. Hoca Ahmet Sultan Cemevi. Бында инеп тормайым инде. Бында мәсет. Рауф мулласы. Хәҙер мин төрбәсе, мавзолей бында. Миңә хәҙер Üsküdar портына барырға кәрәк. Üsküdar порты был тарафта булырға тейеш. Бына шундай ҡыҫыҡ-ҡыҫыҡ урамдар. Бынан да ҡыҫыҡтары бар инде. Бына. Был беҙҙең өсөн. Минең өсөн шулай күренә. Бары ҡыҫыҡ. Машина. Но беҙҙәге һымаҡ ҡар яуһа, бында катастрофа булыр. Йә оҙаҡ ҡына ямғыр яуһа. Был Üsküdar районы. Üsküdar. Бына ошондай кварталлар бар.